Assalamu alaikum, n baadiŋ Gambiyanoolu, n be moo bee kontoŋ na too niŋ kontoŋ na. Ok, n na sunoo domandiŋ ne sota jaŋ. So n lafita ka naa kooloo yitandi moolu la, n na ɲoo maakoyi jee, moo wo moo ye ɲiŋ video je, i si a try n na ɲoo maakoyi. Fondinke ɲiŋ na kuwo to muŋ ye a loŋ ko a be suulariŋ maakoyoo la, bari hadamadiŋo, niŋ i ye a moyi hadamadiŋo wo loŋ sondomoo. Niŋ sondomoo dunta ite maarii bala, wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko niikuyaa kuwo loŋ. So, misilimeyaa naata ɲiŋ ne la ka ɲoo maakoyi, ka ɲoo deemansiyaa, ɲoo deemaa noo kuwo muŋ to. Ok, n na kuwolu be wo ɲaama, fondinkewo le bi jaŋ, i ka a fo muŋ ye Mamadu Jallo, a ka a bota Brikama le. Ok, n na chat groupo to, n na boo faŋo naata a la nataaloo kii jee, boo muŋ ye a loŋ ko n niŋ a ye ɲoo loŋ ne kabiriŋ Libya fo ka naa bula Europe jaŋ, m be ɲoo kono, n na kuwolu be ɲoo kono. Wo le naata a la nataaloo kii n na chat groupo to, biriŋ a futata jee, n naata a koolaa a la duuma juloo la, n ŋa a ɲininkaa boo, ɲiŋ boo duŋ muŋ ne keta a la, a naata a la problemoo bee fo n ɲe, ka a fo n ɲe ko a futata itelu fanaŋ ma le i la saatewo to, restaurant doo le bi jee a ka i laa wo le to. Ok, ate kafuɲooma tubaaboo ɲiŋ naata a kumandi muŋ keta restaurantiyo ti ka a yitandi a la de, haa. Fondinkewo le bi jaŋ de muŋ ye a loŋ ko a maŋ kendeyaa, aduŋ a ka a bota Gambia le, aduŋ ite fanaŋ mu Gambiyanoo ti. Fo i si naa noo i niŋ a ye ɲoo je baŋ, bari tubaaboo le, itelu ka a miira naŋ ko Afrika m bee ye ɲoo loŋ ne. So, n naata boo ɲiŋ kumandi, biriŋ a ye boo ɲiŋ kumandi, a ye situationoo ɲiŋ explain n na boo ye. N na boo naata a fo a ye, ok, boo ɲiŋ de m maŋ a loŋ, bari n niŋ a be kaccaa la le. So, boo ɲiŋ niŋ, n na kafuɲoomaa ɲiŋ niŋ boo ɲiŋ naata kaccaa muŋ maŋ kendeyaa. A ɲininkaa a too la, a ko a too mu Mamadu Jallo le ti, a bota Brikama le, bari a maŋ dulaa fo a bota Brikama daamiŋ to. Saayiŋ, m be nomba dundi la jaŋ, m be nomba dundi la jaŋ, aniŋ boo ɲiŋ na nataaloo, niŋ muŋ ye boo ɲiŋ suutee, i si feere ke i ye a la moolu call, i ye wo nomba dii i la Gambia, i si a try, i niŋ n na boo ɲiŋ ye ɲoo moyi, n na ɲoo maakoyi boo ɲiŋ na kuwo to, n si muŋ ne ke noo boo ɲiŋ na, ka a maakoyi fo a si jaata kendeyaa soto, ko ntelu bee jaatoo be kendeyaariŋ ɲaameŋ to, n niŋ baadiŋ misilimoolu bee, because hadamadiŋo na kuwo bee mu jaata sahaa le ti. Sako niŋ kuwo taata muŋ keta sondomoo ti, sondomoo niŋ ate bota jee butuŋ daal, kuu maŋ beteyaa kotenke, bari niŋ sondomoolu ka a yitandi, i be ɲiŋ muŋ ke kaŋ a maŋ beteyaa, i be ɲiŋ muŋ ke kaŋ a beteyaata le. Sondomoo niŋ wo be i bala, wo waatoo le i ka i miira noo i faŋ na, i si i miira i la wuluulaalu la, i si i miira i baadiŋolu la ka i maakoyi. Bari moo muŋ ye a loŋ ko a sondomoo te a faŋ bala, a hakkiloo maŋ tara a faŋ bala, wo buka a faŋ maakoyi noo, sako a la wuluulaa maakoyoo. So, kuwo le ye nte baloo faa, kuwo le ye n miira, n ŋa a miira, ntelu bee mu alifaalu le ti saayiŋ. N naata a miira ntelu bee be dulaalu to muŋ ye a loŋ ko m bee la alifaalu ka tara jikiriŋ n na le, m be i maakoyi noo la ɲaato. Moo wo moo bi jaŋ, i ye a ke, i maŋ a ke, wo la alifaalu be jikiriŋ i la le. N na fondinkewo naata soto moolu kono muŋ ye a loŋ a keta Gambiyanoolu ti, ko ntelu mu Gambiyanoolu ti ɲaameŋ to, sondomi saasaayaa maa. Nte la miiroo to, Gambiyani wo Gambiyani ye wo je, i ɲanta loo la le i ye wo maakoyi, a si a jaata kendeyaa soto noo ɲaameŋ to, a si a faŋ soto noo ɲaameŋ to ka a la wuluulaalu maakoyi. Wo daliiloo ɲiŋ, wo le ye n fintindi naŋ ka naa ka a la kuwo ɲiŋ seya duniyaa kono Gambiyanoolu teema, n si feeroo ke m be a maakoyi la ɲaameŋ to. A niŋ nte te ɲoo kaŋ tooɲaa, but n na kafuɲoomaa muŋ ye a loŋ ko n niŋ a loŋ ne kabiriŋ Libya, a niŋ wo le be ɲoo kaŋ, aduŋ m be wo la nomba ke la jee, moo wo moo ye wo call rek, i niŋ wo be ɲoo moyi la le, n si a try m be a ke la ɲaameŋ to, bari n saasaa doolu bi jaŋ, wolu maŋ ke lopitaani kuwo to, hani i taata lopitaanoo to, wolu ka a yitandi le ko, tooɲaa, tooɲaa ntelu ye a check le, bari m maŋ feŋ je a bala. Saasaa doolu bi jee, wolu ka ke moofiŋ siloolu le ti, fo wolu si jaara niŋ moofiŋ siloo la. So n si a try n si fondinkewo ɲiŋ maakoyi noo ɲaameŋ to, maybe biriŋ ɲiŋ sondomi saasaayaa maa, a niŋ a baa muka diyaamu, a niŋ a faa muka diyaamu, a kotoolaa, a dokoolaa, a la friendsolu, maybe a niŋ moo muka diyaamu. Aduŋ a be nuŋ saatewo muŋ to, a bota wo to le, a taata n na boo ɲolu la, a taata n na boo wolu la saatewo to. I ka a fo saatewo muŋ ye boo ko Zabrata. A be Italy jaŋ ne, Zabrata, niŋ n maŋ mistake, saatewo ɲiŋ. A ko i ka a fo a ye Zabrata, saayiŋ teŋ boo ɲiŋ be fee wo le to, a ka i laa restaurant kono, restaurantiyo ɲiŋ ye a je, a keta moo kendoo ti. A naata n na boo kumandi ka a yitandi a la ko, fondinkewo le bi jaŋ muŋ ye a loŋ a maŋ kendeyaa, aduŋ moofiŋo le mu, aduŋ a ka a bota Gambia le, aduŋ atelu maybe ali ye a loŋ ne, naa i niŋ a ye ɲoo je. N na kafuɲoomaa ɲiŋ naata jee le ka a fo muŋ ye ko, n si a too fo noo, because moo kendoo le mu, a be fondinkewo ɲiŋ maakoyi kaŋ ne, ka a la moolu fintindi, ka deemaaroo ke n si a maakoyi ɲaameŋ to. So a naata a fo a ye ko, boo ɲiŋ too wo loŋ Karanta Jaata. Karanta Jaata, maybe n na kafuɲoomaa jamaalu munnu ka n na videolu jiibee be a loŋ na le. Saayiŋ teŋ a niŋ Karanta le be ɲoo kaŋ saatee kiliŋ. Niŋ moo wo moo be Italy jaŋ fanaŋ, i ye ɲiŋ fondinkewo suutee, waranto i ye a la moolu loŋ, niŋ a tara i maarii Karanta loŋ, i si Karanta call, m be a la nomba ke la jaŋ ne, i si Karanta call, i niŋ a ye diyaamu, n na deemaari ke ɲiŋ fondinkewo la kuwo to, n na ɲoo maakoyi jee, a niŋ a la moolu si ɲoo moyi noo ɲaameŋ to, a fanaŋ si jaata kendeyaa soto, ko ntelu bee jaata kendeyaa be m bulu ɲaameŋ to, a si a la moolu nafaa, because niŋ i ye a je nte be ɲiŋ ke kaŋ n na YouTube channelo to, moo jamaa le ka a jiibee, n lafita a ye finti, because ntelu bee hamoo le ye n naati jaŋ, ɲinindiroo le ye n naati jaŋ. Saama a be ke la muŋ na moo maŋ a loŋ. Fo saama doo loŋ baŋ, fo nte loŋ baŋ, fo moo koteŋ loŋ baŋ, moo maŋ a loŋ. So kuu loŋ muŋ ye a loŋ ko Saasaa loŋ, a ka bo Ala le maafaŋ na, moo buka a saŋ, moo buka a lee faŋ kaŋ. So ntelu Gambiyanoolu, kuu wo kuu niŋ a laata moo kaŋ jaŋ rek, ntelu le ɲanta ka a maakoyi, ntelu le ɲanta ka loo a ye, wo loŋ banku diŋyaa nafaa ti ali dammaŋolu teema, wo loŋ siiɲooyaa ti, wo loŋ misilimeyaa ti. So baadiŋolu, wo le ye a tinna m be ɲiŋ video bondi kaŋ, diyaamoo te jamfa la, n si a loo jaŋ fo waati doo, bari boo ɲiŋ na nataaloo, m be a laa la screenoo kaŋ, moo wo moo ye a je rek, i si boo ɲiŋ suutee noo, m be nomba fanaŋ fo la, i be a call la muŋ na, niŋ minnu be saatee kiliŋ, wolu niŋ i ye wo call karanta a jaata, wo le keta n na kafuɲoomaa ɲiŋ ti, i be a soto la le, i niŋ a se kaccaa, niŋ ali kaccaata, kuwolu se ke noo. Bari a ko boo ɲiŋ saama, i bi taa Kamala le ka a samba ka taa check Italy jaŋ saama, muŋ be restaurant to, restaurantiyo ɲiŋ tubaaboo baa, wo le fo a ko saama a be ɲiŋ moolu call la le, minnu ye a loŋ ka moolu check ka a jiibee muŋ problème siifaa le be i la. So a ko sooma wolu bi naa boo ɲiŋ Kamala le, i ye a samba i ye taa check. But anything rek, ali se ɲiŋ nomba call, moo wo moo ɲiŋ boo suutee, waranto niŋ i ye a la moolu loŋ Gambia, i se ɲiŋ nomba dii i la, i ye a call, i be kuma kisoo soto la a la kuwo to. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋ maa loŋ, Alhaji Hamza Bayo, ɲaameŋ na soto ko bii wo Alhaji wo le mu n ti.